dva džusa i recimo jedan čaj i pritisnuti enter. I'm going to the bar. A sam zašto da ne treba ide, zbog toga što je lokalna bar onako programirana. Međutim, on treba i da locira barmena. Primetit ćete da barmen koji se sad prijaviti nosi beč koji će asimo detektor uz pomoć infrakrvnih senzora. Mr. Barman, I'm here to receive 2 orange juice and iced tea from Mrs. Navina. I'm receiving drink from Mrs. Navina. Okay. I got it. Is this fine? I'll start the delivery to Mrs. Navina. I'm going to the table. A sam koliko autonomno izraženje ovog zadatka, primijeti se kako se veoma sport kreće, brzinom od 1,2-1,6 km na čas. I came for delivery. I brought you orange juice and iced tea. Pogledajte sad ovaj predmet poput. A sam ima sam presila u zglobima svojih ruku, on tačno zna kada služanik dodirnu sto, da može da opusti stisak i spusti poslušanik. Thank you, recimo. Već ste mogli da primetite kako se Asimo veoma sporo i leko i prirodno kreće. Mi princip jednog koda nazivamo inteligentnim sistemom kodanja. Šta je to? To je rezultat procesa rada omiljenih inženjera i naučnika širom sveta koji omogućuje Asimu da unapred predvidi svoj sledeći korak, da prilagodi centar mase i da pri kodanju održi ravnotežu. Sad ćemo da zamolimo da nam to i pokaže. Tebi što ovdje se Asimo? Dobre. Primetite se kako Asimo menja i dužinu koraka i brzinu u kojoj se kreće. Do sada već možete da prepostavite da oni i naučnici nisu želeli da ovaj princip ostane tu gde je, da su iskoristili do krajnjih granica, ali možemo samo da budemo ponosni što su prošli istraživanja na ovom polju načinjena upravo kod nas. U svetskoj prirodnoj Beogradskoj školi Vojvodine, na čelu sa poznatim akademikom gospodinom Milirom Podvaratovićem. Između ostalo, ove istraživanje su i učinila da Asimo danas bude sposoban da trči. Trčanje je vrlo komplikovano, između ostalo, i zbog toga što su u jednom trenutku obe Asimove noge u vazduhu. Asimo će sad da vam pokaže kako trči kao i oni brzinom od 6 km na čas. Ali vredi Asimo. Asimo se zapravo prebavljeno sportom, to je moja dobra ideja. Čim se zajme, on će vam pokazati kako trči. To je trčanje u pravu